Willkomme zum BF Auto Review X, mega schön, sind ihr hüt wieder dabei. Un hüt nummed mir üs richtig Ziet für an Truck, wo nich nur gross isch, sondern e ganzi Persönlichkeit het, de 2026 Dodge Ram 2500. Das isch kei normaler Pickup. Das isch en Truck für Lüt, wo Kraft, Zuverlässigkeit un Komfort i eim einzig Fahrzeug sucht. Macht dir bequem, denn das wird hüt richtig ausführlich. Wenn mer de 2026 Dodge Ram 2500 zum erscht Mal gsehnd, denn isch sofort klar: De meint es ernst. Die Front isch massiv, de Kühlergrill breet un dominant, un die LED Lichter gäb dem Truck en modern, fast schon aggressive Ausstrahlig. Das Fahrzeug will gseh werd. Egäl ob vor em Huus stoht, uf de Autobahn fahrt oder im Gelände unterwegs isch, der Ram 2500 strahlt Selbstvertrau un Stärk us. Dodge het bim Design nich num uf Härti gesetzt, sondern au uf Eleganz. Die Linien sind klar, die Details hochwertig, und alles fühlt sich durchdacht a. Unter de Haub passiert Magie. De 2026 Ram 2500 chunt mit verschiedene Motoroptioune, aber s Herzstück isch un bleibt de legendäre Cummins Turbo Diesel. Das Aggregat liefert brutal viel Drehmoment, un das spürsch du sofort, sobald du s Gas berührsch. Schwere Anhänger, Beute, Wohnwäge oder Baumaschine? Für de Ram 2500 kei Problem. A zieht das alles mit er Selbstverständlichkeit, wo eifach nur beeindruckend isch. Un trotzdem wirkt e nie überfordert oder unruhig. Die neue Automatik schaltet sauber, weich und immer im richtigen Moment. Trotz seiner riesige Gröss überrascht der Ram 2500 mit eim erstaunlich angenehm Fahrverhalte. Dodge het s Fahrwerk no einisch verbessert, so dass es Unebenheit, Löcher und Schotterstrasse souverän geschluckt werdet. Uf de Autobahn liegt er ruhig und stabil, au bei höherem Tempo. Uf Landstrasse oder im Berggebiet zeigt er, dass er mehr als nur geradeaus fährt. Für die Schwiiz, mit all ihren verschiedenen Strassebedingungen, isch das extrem wichtig. Wenn du i den Innenraum einsteisch, vergiss isch schnell, dass du i eim Arbeitstier sitzisch. De Innenraum vom 2026 Dodge Ram 2500 isch luxuriös, modern und extrem comfortable. Hochwertige Materialien, saubere Verarbeitung und en Cockpit, wo technisch uf em neueste Stand isch. De gross Touchscreen dominiert die Mittelkonsole und lässt sich intuitiv bediene. Navigation, Medien, Fahrzeuginformation. Alles isch klar strukturiert und eifach zugänglich. Die Sitze sind gross, weich und trotzdem stabil. Perfekt für lange Streck. Egal ob du allein unterwegs bisch oder mit de ganz Family. Optional gibt's Ledersitz, Sitzheizig, Sitzbelüftig und sogar Massagefunktion. Ja, du hesch richtig ghört, Massage i eim Pickup Truck, das zeigt, wie sehr sich Dodge verändert het und wie wichtig Komfort hüt au i der Fahrzeugklasse isch. Au technologisch isch de Ram 2500 top. A isch vollgestopft mit Assistenzsystem, wo dir s Fahr erleichtert. Spurhalteassistent, adaptiver Tempomat, Notbremsassistent, Totwinkelwarner und en 360 Grad Kamera sorgt für mehr Sicherheit und Übersicht. Vor allem bei so eim Grossfahrzeug isch das Gold wert. Parkier, Rangier oder mit Anhänger rückwärts fahr wird deutlich entspannter. Die Ladefläche isch riesig und extrem praktisch. Egal ob du Holz, Werkzeug, Motorroder, Velos oder Camping Equipment transportiersch, der Ram 2500 schluckt alles. Die Verarbeitung isch robust, die Versorgungspunkte stabil und die Ladefläche perfekt nutzbar. Für Handwerker, Unternehmer, Outdoor-Fans oder Abenteurer isch das es riesigs Plus. Der Sound vom Motor verdient au es paar Wort. Vor allem de Diesel brummt kraftvoll, tief und beruhigend. Das isch kein nervigs Geknatter, sondern en ehrlich, mechanisch Klang, wo Vertrauen schafft. Du hesch s Gfühl, dass de Truck ales aka, was du ihm zumuetsch. Beschleunige fühlt sich mächtig a, aber nie hektisch. Ales passiert kontrolliert und souverän. Sicherheitsmäßig isch de 2026 Dodge Ram 2500 uf sehr hohem Niveau. E stabiles Chassis, kraftvolle Bremsung und moderne Sicherheitsfeatures sorged für e sehr sichers Fahrgfühl. Egal ob leer oder voll belade, de Truck bleibt stabil. Für Family, Arbeit oder lange Reise isch das enorm wichtig. Die Ram 2500 isch nich nur es Fahrzeug. A isch es Statement. A zeigt, dass du Wert uf Kraft, Qualität und Präsenz legsch. A isch nich für jedermann, und genau das macht ihn so speziell. Das isch en Truck für Lüt, wo wüsst, was sie wund, und wo kei Kompromiss mache möcht. Zusammengefasst isch die 2026 Dodge Ram 2500 en absolute Ausnahmeerscheinung. A vereint brachiale Power mit modernem Luxus, Alltagstauglichkeit mit extremer Leistungsfähigkeit. Ob für Arbeit, Freizeit oder einfach als Ausdruck vom eigenen Lifestyle, die Ram 2500 liefert ab. Wenn du also en Pickup suchsch, wo wirklich ales cha und dbi no brutal guet ausgseth, denn isch das definitiv es Fahrzeug, wo du dir genau suchsch. Schriib us dini Meinig i d Kommentar. Was haltisch du vom neue 2026 Dodge Ram 2500? Würdsch du so en Truck fahr? Vergiss nich, d Auto Review X z'abonniere für no meh detaillierte, ehrliche und kraftvolle Auto Reviews. Mir gsehn us im nächst Video.